Karibu. Ni amahoro. Ni amahoro. Mahoro. Murameze neza? Tumeze neza, karibu cyane. Murakoze. Mumeze neza? Ego, tumeze neza cyane, turashima Imana. Gusa sinabamenye n'ukuri. Nkaba nitwa Irakoze Nasra, nkaba ndi umuremesha kiyago, nkorera ngaho kw'iri vuriro riri hepfo yanyu gato. None mugenzwa n'amaki? Ndi umuremesha kiyago, tukaba duhimiriza abavyeyi gutwara abana babo ku ncanco no kwibutsa abavyeyi badaheruka kujana abana babo ku ncanco. Kuri lisite dufise hano twasanze runo rugo ruri mu ngo zitabashije gukurikirana incanco z'abana uko ngene zikurikirana. Ego, sindavyanse muri ku gikorwa. None rero musige mudusanga no muhira muza kutwibutsa ibyo bintu by'incanje. Mbega hoho umwana wanje ko mbona akomeye, adahawe izo ncanco ntiyobaho? Umva ndakubwire mupfaso, incanco ni nkenerwa ku mwana wese w'igihugu kuko ni uburenganzira bwiwe bwo kuronka izo ncanco. Wewe mana yanje, ni ukuri jane mvume ngo uriko urandusha amamutwe mada. Ico kubera ciza nuko woja kuraba abandi. Umva ndakubwire mupfaso, incanco ni nkenerwa ku mwana wese w'igihugu Wewe mana yanje. kuko ni uburenganzira bwiwe bwo kuronka izo ncanco. Wewe mana yanje. Mbega ndakubaze, umwana wawe mbega afise amezi angahe? Ntabara n'uwo mwana muza muvugira agira kwiza umwaka. Yo, urumva umwana wanya nugira umwiyicire. Apfe ajahe? Oyaha, ni uburenganzira bw'umwana kugira aronke izo ncanco. Ahubwo sindagusiga kuko niko kazi njejwe. Nyaragasa dutware uwo mwana bamugirire incanco yasinze. Umviriza ndakubwire mupfaso, wowe uri ku kazi k'iwawe, nanjye nshobora guta ibikorwa by'iwanje.